Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero. Pa tur esnan ku ta sigui nos a traves di nos plataforma, Biblioteka Nashonal Kòrsou Frank Martinus Arion awe ta sigui ku entrevista, den kaso aki ku señor Labadie Solano. Awe nos ta trata e di dos tomo. E promé tomo tabata Preokupashon di uso di papiamentu kastiso. Awe nos ta trata e di dos tomo, esei ta Ortografia i su aspektonan. Na palabra, señor Labadie Solano. E promé kos ku mi a ripará bini ora kada bes ku mi yega Kòrsou ku nos apesar ku nos no ta konsiente nos ta wòrdu influenshá konstantemente pa hulandes den nos pronunsiashon di papiamentu. Un ehèmpel, laga mi introdusí, ami no ta imponé niun hende kon e mester pronunsiá un palabra. Loke mi ta pidié i komo dosente mi ta eksigí ta ku e skirbi loke e ta bisa. I ora e a kaba di skirbi, e lesa loke el a kaba di skirbi. Anto ken ku ta ku hasi e mesun kos ku e a hasi, mester pronunsiá e palabra manera e ta skibí. Kiko mi ke men ku influensia hulandes? Si mi puntra un hende kiko ta e palabra ingles ku mi ta bai bisa na papiamentu, anto mi ta bisa program. Si bo bisa programa, mi ta pidi bo kon bo ta skibi programa. E ora bo ta mester skibi, segun nos ortografia, P-R-O-G-R-A-M-A. Perfekto. Ba bisa programa, ba skibi programa. Ma tin di nos, partikularmente esnan ku a studia òf a biba na Hulanda, ku ta bisa, M'a tende un programa masha bunita. Mi n'tin nada kontra i kon ta unda m'a sali ku mi por tin algu kontra ku abo ta bisa programa. Ma komo dosente mi ta pisi bisa bo, skibi programa pa mi. Si bo skibi P-R-O-G, mi di sa bo, no, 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 bo a kaba di bisa awor ei ku G-R-A ta gra. Ke men bo bo skibi G-R-A anto pronunsi'é gra òf gra. Anto awor ta bini e kos ku nan a tuma Raul na malu pasobra Raul a bisa laga nos usa e J spañó, no Y hulandes ma e J spañó. Anto bo ta ñabu ku hendenan ku ta protestá pasobra nan a akusá ku Raul ker introdusí un ortografia norwechi. Nan no sa nada di norwechi pa nan para bisa bo nan a bis'é. Ke men, si bo ta konsistente, bo mester skibi programa PRO J di Raul, RAMA, anto kuminsamentu lo bo protestá, bo wowonan i bo mente, bo sikologia, bo bo mes, bo ser lo protestá, dado momento bo no sa otro. Mi ta duna un ehèmpel, na 78 m'a topa un gran amigu, nos a krese komo mucha huntu, Ronnie Siriel. E tabata skibiendo un monografia tokante di su tawela Natividad Siriel, ku por sierto tabata informante di Rodolfo Lenz na 25, anto na 26 Rodolfo Lenz ku tabata un katedrátiko aleman, ma chileno, trahando, el a biba i traha mas ku 40 aña na Chile, a pasa, a tabata na bordo, anto Natividad Siriel tabata su informante. Anto ora el a pasa Kòrsou, el a kumpra tur sorto di buki na papiamentu. Tokante e papiamentu, anto el a kuminsá publiká artíkulo ku eventualmente na 28, si mi no ta erá, el a publiká El papiamentu, papiamento, el a skibi, La lengua criolla de Curaçao, la gramática más sencilla. Anto Rodolfo Lenz tabata tin pretenshon pasobra el a duna na Ateneo. na Madrid, el a duna un charla, anto el a bisa e oyentenan, e presidentenan presente, Mi por siña boso papiamentu den un ora. Pasobra el a mira ku papiamentu bo no ta konjugá un verbo. Bo ta bisa mi ta papia, bo ta papia, e ta papia, nos tur, hende mundu ta papia. Esei tabata un simplifikashon. Anto, si bo analisá kon papiamentu den hechos den kurso di aña a simplifiká tur sorti konsepto, un di e noshonnan di di lenga di di idiomanan krioyo ta ku bo ta redusí sílaba di un palabra. Por ehemplo, e e palabra enseñar a para bira siña. Anto asina bo ta siña gradualmente rekonosé i atkirí e diferente noshonnan ku ta netamente di papiamentu. Porque hopi di nos hendenan no ta no ta konsiente sufisientemente ku papiamentu ta un idioma ku tin sonido ku no tin, por ehempel, hulandes no tin g, papiamentu tin e, ma papiamentu tin g tambe. I asina nos a adkirí di diferente idiomanan influensianan den nos sistema di sonido, nos a logra bisa, por ehempel, zh. No tin zh na spañó, tin zh na portugues, ma no tin zh na spañó. No tin zh na diferente otro idioma. Never mind e otro idiomanan. Laga nos konsentrá i limitá nos na kon por skibi papiamentu. Otro ehèmpel, tin palabra ku bo ta skibi ku ha. Por ehèmpel, bo por skibi Hulanda. Anto ami ta bisa, mi ta proponé lo siguiente, si ora bo skibi H-U-L-N-A-N-D-A i bo bisa Hulanda, ok. Awor, tin hende ta skibi mesun kos, nan ta bisa Ulanda. Anto, loke ami ke proponé, sugerí, ta tuma un desishon. Pakiko? Pasobra tin palabra ku un biaha bo lo ta pronunsiá e ha i otro un biaha no. Ehèmpel, dia ku nan ker a skibi un buki pa onra Raul Römer, Mi a haña un karta ku si mi ta kere hasi un kontribushon, anto ora mi a mira ku nan a skibi e palabra hommage, ku ta palabra franses ma usa na hulandes, homage na ingles, nan a skibi H-O-M-E-N-A-H-E. Anto mi a puntra e hendenan ku a invitá mi kon boso ta bai pronunsiá e palabra ei. Pasobra si bo ta pronuncia tur ha, bo mester bisa homenahe. Niun hende no ta bisa homenahe. Si bo bisa homenahe, anto ora ei bo no a pronuncia e prome, ma bo a pronuncia e di dos como g, no como h. Awor tin un otro opcion, bo no ta pronuncia niun di nan. Anto si bo skirbi asi, bo no pronuncia niun di nan, bo tin di pronuncia homenahe. Anto mi ta bisa abo papiante, habladó di papiamentu, disidí kiko bo ta bisa i kiko bo ta skirbi. De laster ehèmpel, no tin mas, ma mi ta duna de laster ehèmpel, e palabra ku V òf B. Na spañó, e promé un nan ta yama V, ma pakiko nan tabata yama V? Pasobra e ta tin e forma di un U. Ta p'esei tin V di Wilhelm ta doble V, ku ta dos B un V. Awor, na papiamentu nos tin un palabra, por ehempel, negativo. Si bo bisa negativo, ami ta skirbi un B. Si bo bisa negativo, ku tin hende ta bisa, bo ta skirbi un V. Awor, e hendenan ku ta brua nan, aparentemente nan no tabata konsiente ku na spañó no tin diferensia den enunsiashon ora bo bisa un V òf un B. Anto un ami, un kolega di mi na Leiden a sera konosí ku un spañó na un dje e provinsianan di di Spaña. Anto e kabayero aki a skibi mi kolega un karta. Anto el a skibi, Yo bibo, anto el a skibi V-I-B-O. Awor ta un nativo di spañó ku ta skibi V-I-B-O. Bo, aparentemente e no siña. deletreá dia el a bai skol. Anto un otro parti e ta skibi bibo ku B promé anto V despues. E mesun spañó. Anto mi ta pidi mi hendenan, mi ta imponé ku bo mester pronunsiá negativo, mi no ta imponé ku bo mester pronunsiá negativo, ma si bo skibi V, pronunsi'é. Esei ta úniko preokupashonnan ku mi tin. Sigur, sigur. Tin e parti, si? Ta, ta abo, usadó di papiamentu mester determiná. Korekto. Ami no imponé nada, mi ta djis yama bo atenshon riba e fenómeno ei. Si, si bo ta pronunsi'é, skibié tambe asina. Eksakto. Awor, mi no sa si e ta pas den esaki, pero ta un pregunta. Mi ta mira, mi ta tende. Ta sapato bo ta, bo ta, bo ta. Si, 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 e ta kuadra, si e ta kuadra. Ok. Den e kaso, por ehèmpel, ku hopi hende, mi ta mira masha masha hopi hende mes, nan ta usa e dicho òf e parti aki, para ketu. Bo tin ku para ketu na tal i tal kos. Ta unda esei a sali? Esei ta otrobe un tradukshon eróneo di even stil staan bij. Anto mi tabata bisa mi studiantenan na Leiden, kiko un makamba ke men even staan, even stil staan bij? E no tin nada di aber ku movimiento. Ke men ora mi a tende un di e kompañeronan na Antes Noa bisa mi ke para keda un rato, mi di para un rato. Ta chinchirinchi bo ta. El a keda wak mi di, bo di mi ke para pero bo tabata kanando, bo tabata kuriendo, bo tabata den movishon ora bo a bisa. Anto kiko e ke men e ofresé e ke men laga nos elaborá, laga nos reflekshoná tokante e tema. Ta tin Of laga nos ta konsiente di. Eksakto. Eksakto. Ke men a taba a taba bira, bo mester duna un ehèmpel ku ba pensa ta kiko e ke men na hulandes, anto ba ekspres'é na papiamentu. Mario Penguler hopi aña pasá na Hulanda ta di un programa fantástiko tur djadumingu ke ku mi hasi mi ta sòru pa mi ta na kas pa mi tende su programa di tambú. Anto e tabata entrevistá tur sort. Anto un dado momento ta tin un un grupo di di músiko, anto un ta bisa mester un wiri erbij. Awor mi por puntra abo kiko ta impliká mester un wiri erbij? Nos mester di un wiri mas. Nos mester un wiri mas. Kon bo sa ku no ta tin? Of kon bo sa ku ta tin? Ora e bisa, ora un makamba bisa er moet een wiri erbij, Bo sa ta kiko ke men? Ami no sa, ami mi no ta músiko. Ke men e por ke men ta tin wiri, ma mi ta loko ku wiri, mi ke un mas. Korekto, korekto. Anto, e ora bo por bien bis, si bo bisa na pabiento, falta un wiri of falta falta wiri, no un, falta wiri. Pasobra si bo bisa falta un wiri, ke men ta tin un, anto un mas. Si bo bisa falta wiri, ke men no ta tin wiri. Ey, t'esei. Anto e ta tiko bo ke men. Bo mester bisa loke bo ke men si. Exacto. Awo, kombersá tokante papiamentu ta masha interesante. Nos tempu ta kuri bai laga nos. Nos ta dispidí pa ku e tomo aki. Keda pendiente pa e siguiente tomo ku nos lo trata ku señor Jorge Solano, Jorge Labadí Solano. I e tema, e tomo ei lo ta Papiamentu, de echo, tradukshon literal di hulandes, ademas, tradukshon robes di e konsepto hulandes. Masha masha danki. Anto nos ta keda pendiente, señor Labadie, pa e siguiente tomo. Tur kos bon. Danki.